Türk çağdaş sanatı dediğimiz süreç bugünkü anladığımız anlamda 1980'lerle başlar. 80'lerin başıyla başlar. Tabii ki daha önce yaşanan her şeyin de bir ağırlığı, bir önemi vardır. Osman Hamdi'den başlayın bütün ara dönemler, 40'lar, 50'ler, 60'lar, 70'ler hepsinin bir altyapı önemi büyük ölçüde vardı ama çağdaş sanat dediğimizde bu bugünkü anladığımız anlamıyla bu 80'lerde başlar ve 80'lerde 82'de Ankara'da ilk Zafer Çarşısı'nda ki oradaki Devlet Galerisi'nde bir sergi açmıştım. O yeni dışavurumculuğun Türkiye'de ilk görülmesiydi. Çok büyük yankı getirmişti. Ankara'da da aşağı yukarı hep 2 yılda bir sergi açtım. 84'te siyah beyaz açıldıktan sonra da siyah beyaza devamlı gitmeye başladım. Zaten barı çok çekiciydi, çok güzeldi. Hala öyle. Ve siyah beyazın barına çeşitli Ankaralı flörtlerimle gidip caz dinlemek ve orada o harika ortamda güzel insanlarla sohbet etmek falan Ankara ritüelimin çok olmazsa olmaz bir noktasıydı. Daha sonra 90'lardan sonra da Faruk ve Fulya ile çalışmaya başladım Ankara'da. Bu işte aşağı yukarı 2 yılda bir şeklinde tutmaya çalıştığım Ankara randevularım doğrultusunda. Her ikisi de çok gerçekten dost, samimi ve oldukları gibi göründükleri gibi olan insanlar olduğu için onların hayata bakışında hiçbir içten pazarlıklı veya sanat dünyasının karışık entrikalarının iz düşümleri olmadığı için dediğim gibi hep üstüne konarak giden bir ilişki oldu. Faruk şimdi geriye baktığımda gerçekten şimdiden bir yoğun nostaljiyle hatırlıyorum. Devamlı insanı en samimi itiraflarına çeken, devamlı her an iki samimi küfürle bir kahkaha ve bir fıkra arasında insana kendisini bir kardeş gibi, bir abi gibi herkesi hissettirebilen bir elektriği vardı Faruk'un ve diyelim kime kızdıysa bunu saklamazdı, lafını esirgemezdi. En diyelim öforik çıkışları veya sükunetle dinleyip birden patlamaları, kahkahaları, elinde içkisiyle en samimi bir şekilde illa yemeğe alıkoyma hepsini büyük ne diyeyim özlemle hatırlıyorum. Bir gün Munch sergisinin bir açılışı vardı. Orada açtığım benim Munch'a saygı diye Paris'te yaptığım bir sergiyi daha sonra İstanbul'da açmıştım ve bir Ankaralı arkadaşım, bir kız sanatçı, ya biz niye görmüyoruz bu sergiyi, niye Ankara'ya gelmiyor falan demişti. Aa çok haklısın falan deyip işte Faruk'la Fulya'yı aramıştım ve bir 6 ay sonra mı aşağı yukarı bu sergiyi Ankara'da açabilmiştik. Sonra açılışta ben o meşhur spagetti partilerinde bunu hatırlattığımda orada da arada beni çekip iyi bir küfür yemiştim. Demiş ki kardeşim bu sergiyi kız mı açtırdı? Yani bizim rolümüz yok mu? Yani çünkü
bu sergiye vesile olan hanımefendiye, genç sanatçımıza da teşekkür etmiştim o makarna konuşmasında. Faruk da çok, şimdi gözyaşıyla hatırlıyorum ama gülmek de istiyor. Diyelim ki hiç diyelim ki bazı insanlar gerçekten unutulmaz olurlar, o kadar. Burası benim resim yaptığım yer. Ben gece resmi yaparım. İstisnai olarak, yani zamanın %90'ı gece resmi yaparım. Gece 9-10'dan sabah 5-6'ya kadar resim yapmak benim Amerika yıllarımdan beri gelen bir alışkanlığımdır. Niye gündüz ışığında resim yapmıyorsun falan? Yapmıyorum kardeşim. Gündüz ışığı beni ilgilendirmiyor. Belki ben gündüz ışığıyla çalışan ve hani function eden bir empresyonist ressam değilim. Gündüz ışığına ihtiyacım yok. Benim bu ışığa ihtiyacım var. Ve özellikle benim artık çalışmaya başladıktan sonra randevum olmamasına ihtiyacım var ve saate bakmamaya ihtiyacım var. Onun için gece çalışırım. Bir tek sabah 5'te, 4.30-5'te işte sokaktan belediyenin temizlik arabası geçer. O artık hadi bakayım çabuk sepetlerin gidin buradan falan gibi işte öyle bir ses duymuş olurum ben. O çöp arabası geçerken öyle hissederim. Ondan sonra da fazla inat etmeden belki 1 saat sonra falan bırakırım ya da yarım saat sonra bırakırım. Ama neden gece? Çünkü işte bankaya gitmeyeceksiniz, röportajınız yok, randevunuz yok, iş görüşmeniz yok, televizyon çekimi yok falan. Rahat olmanız lazım. Önünüzü 7 saat görmeniz lazım. 5 saat, 7 saat. Çalışırken de yani sonuçta mesela 6'da uyurum, sonra sabah 10'da, 10.30'da kalkıp en geç yine hayatın akışına başlarım. Saat 11'de sabah telefonlarınızı yakalarım. Ama en önemlisi gecenin tabii her zaman kendine has bir gizemi vardır. Atölyede kitap karıştırırım, televizyon izlerim. Bu bazen bir maalesef bizim o bunaltıcı, artık aptalca bulmaya başladığımız siyasi bir tartışma olabilir, bir futbol maçı olabilir, güzel bir film olabilir. Diyelim belgesel bir film olabilir. Çok farklı şeyler izleyebilirim. Veya müzik çalışırım. Yanımdaki her kullandığım malzemenin her renginin olması lazım ki resme başlayalım. İsterse yalnız füzenle tek çizgi çizecek olsam bile bir eksik olmamasını isterim. Bu da kolay değildir. Bir çeşit boyanın sarısı veya kobalt mavisi vesaire yoksa epey sayarım, söylenirim. Genelde gece çalışmalarımda işte ömür boyu hep şöyle olmuştur. Ya eskiden daha çok yalnız çalışıyordum. Şimdi yanımda asistanlarımla çalışmayı daha pratik buluyorum genellikle. Ve onlarla da belki sohbet ederek iş yapıyorum. Bu atölyenin bir DNA'sı var. Şurada gördüğünüz işte duvarlar, boyalar, kirler. Ben gördüğünüz gibi kirli çalışan bir ressamım. Yani halk diliyle. Yoksa bunlar bana kir değil, bunlar bana yaptığım işin kanı, DNA'sı, suyu, oksijeni. Ama küçük bir çocuğu geçsiniz. Anne çok kirletmiş abi buraları da. Sen bana şu kadar boya damladı diye kızıyorsun der. Bir de şu hale bak der.
Bu atölyede Amerika atölyemden bile kalan bazı parçalar vardır 80'lerden. Mesela bir elektrik aydınlatması, bazı pasteller falan. Yani hep süregelen bir atölyedir. Ben önce okulun, Amerika'da okuduğum California College of Arts and Crafts'ın duvarlarını bu hale getirmiştim. Okulda büyük aleyhime kampanyalar vardı. Yani bu akıtmaları ve izleri bir şekilde oralarda bıraktığım için, duvarlar da boya olduğu için, yerler su olduğu için falan, onları temizlemem de zaman aldığı için ertesi gün o atölyeleri kullanan sınıflar tabii sorunlu hale gelebiliyordu. Ama ben işte şu gördüğünüz herhalde genel atölye konumu ve şu dağınıklık, arada bir toplamamıza rağmen sonra kısa sürede kendi doğal haline tekrar kavuşan bu dağınıklık hali falan, şu gördüğünüz görüntü benim atölyemin tipik bir anı. Şu arka duvarda bir tuval var. Onu görüyor musunuz? Sırf akıtma gibi duruyor ama o akıtma şu anda bir tuval. Aslında bunu sırf akıtma tuval olarak da bırakabilirim resmi yapacağımı diye düşünüyorum. Bazen yaptığınız tuvalle akıtma karışıyor, tuvali görmez oluyorsunuz. Veya şu gördüğünüz arkadaki akıtmadan yalnız %10'u kalabiliyor, 15'i kalabiliyor. Arka bahçe işte şu benim arka bahçemse atölyem. Hem kendi atölyemin bahsettiğim DNA'sından, malzemelerinden, yaşam tarzından, boya yapma tarzından gelen işler. Yani yıllardır geliştirdiğim teknikler, boya kullanış tarzlarım veya malzemelerin birbiriyle yaptıkları etkileşimlerden çıkmış bölümler. Kullandığım çok farklı teknik ve malzemelerin değişik dönemlerimin değişik serilerinde kullandığım dokuları, ki buna ayrıca kullandığım mesela kırık ayna, kumaş, nesne, fotoğraf, bir şekilde alıcı çok tutucudur. Resim alıcısı bazen hastalıklı derecede tutucudur. Ben çok tutucuyum. Yalnız boya resmi almayı severim demeyi de mesela çok standart bir cümle olarak çok severler. O bilinmeyenden korkmak gibi bir şeydir. Ünlü bir galericiye resim bırakıyordum Londra'da. O 25 sene önce falan ya da 30 sene bilmiyorum. British people are rather shy about collage dedi yani. İngilizler kolajdan utanırlar, mesafeli dururlar falan gibi bir şeydi. Yani demek ki yalnız Türkiye'de de değil böyle bu tipoloji. Ben de tam tersi şu atölyede gördüğünüz her şeyi sizi bile yapıştırabilirim. Öyle hissediyorum. Kendimde öyle bir rahatlık hissediyorum. Her şeyi hani ne bileyim işte tuvallerimde ölü timsah da vardır. Ölü köpek balığı da vardır. Eski ayakkabı da vardır. Özel sıvının içerisinde. Her şeyi koyabileceğimi hissediyorum ve herhalde yıllar bana bunu yapacak bir doğal olgunluk ve doğal akış getirdi ki bu zaten tuvalin geneline baktığınızda yadırganan bir şey değil. Arka bahçede bu malzeme bolluğu ve rahatlığın yanı sıra geçmiş serilerimin, mesela dişi entrikalar, mesela saydam katmanlar, mesela fotopentürler, mesela ilk çıkışımı altyapısı olan yeni dışavurumcu dönemim, yeni dışavurumcu Amerika dönemi resimlerim. Dünyam o kadar renkli ki serisi.
Atlar ve İkonlar serisi, o siyah beyaz portreler serisi. Ki atlar ki hiçbir zaman bitmemiştir. Çocukluğumda bana resim yapmayı başlatan atlardır. 3, 4, 5 yaşında. Bir şekilde bugün hala devamlı kendi içinde devingen bir şekilde sürmektedir. Bana en çok erotik resim yaptığım bilinir, konuşulur. Halbuki erotizm benim konularımın belki 20'sidir, 15'idir. Ama çok dikkat çektiği için tabular, insanlar Bedir Baykal yalnız erotik resim yapıyor gibi düşünenler vardır. Halbuki belki bir o kadar soyut, manzara, siyasi resim, hatta kavramsal sanat vesaire yapıyorumdur. Arka bahçemde bu değişik dönemlerimin, değişik serilerimin de birbirleriyle olan yalnız malzeme evliliği değil, düşünsel evliliği, dönemsel evliliği ve bunların kendi yarattıkları çok güzel çocuklar veya yasaklı çocuklar veya şaşırtıcı sonuçlar, bunların her birinin keşif gezisi bu resimleri yaparken benim için çok çekicidir. Genellikle hani ressamlar önemli desenler, skeçler falan bazen çok uğraşırlar yapacakları bir resmin önceden. Benim için kafamdakini yansıtacak şu kağıda alacağım şöyle bir izlet, şunu şuraya ne olduğunu yazarak falan. Sketch bazen şu kadar basitleşebilir. Oradan nereye ne yapacağımı bilirim. Nereye hangi malzemeyi yapacağımı bilirim. Tabii şimdi biraz abartılı özet yapıyorum ama çoğu skeçlerim şu kadar basit ve sadedir ve ondan o dev 2 metrelik, 3 metrelik her bölümü ayrı bir şekilde bir sonuca ulaşmış, çalışılmış resimler çıkar. Sonuçta bunlar malzeme ve serilerimle ilişkilediğimde bu resimler arka bahçemde kendi tarihçemden beslenirler. Bu çocukken yaptığım ilk desenler ve spontane atlar ve hareket resimlerinden beni o yaşta dünyaca meşhur eden işlerden başlar. Bugüne kadar içinden geçtiğim her dönem multimedya, video, fotoğraf, enstalasyon, mekan, her birinin özünün belki birleştiği yapıtlar haline gelir. Bir de sanat tarihinin genelinden etkilenmem vardır. Yani bir de çünkü sanat tarihiyle sürekli bir hesaplaşmam ve yüzleşmem ve alışverişim vardır. Picasso ile ayrı vardır, Delacroix ile ayrı vardır, Magritte ile ayrı vardır. Picabia ile Courbet ile hepsiyle bir ilişkim vardır. Tabii Duchamp'la meşhur mesela ilk bakışta anlaşılmasa bile meşhur boş çerçeve onunla ilişkilidir vesaire. Sonuçta kendi tarihçem ve bunun alt katmanı olarak sanat tarihçesi sürekli bu alışverişin parçasıdır. Arka bahçem zengindir, yorucudur, güzel çiçekleri vardır, beklenilmedik bitki dokuları vardır. Alışılmadık meyveler çıkar, tadarsınız, umarım beğenirsiniz.